Rome chapter wa 17. Njinu sengelela bwanu akijile bimpe mwanetu wabaka jifebe. Udi ukwatili sumbu cha Benedita badi mukenkere ya mudimu. Numwakijile mujina dianfu. Mudi bene chisamba chambire mukulune bwa kwa kijilangana. Numwambuluishe mumalu onso adiye mwakwikala nenu dijing. Yeye mene uvomwambuluishe bantu bavule nanga meme. Ela i Priskila ne Aquila moy. Ke bantu baturi tukwachile nabu Kristo mudimu. Bava babwele munju ya lufu bwa kunsungijila. Kimeme nkayanyi urine bwa kubela twasa kijila nachi. Bisumbu byonso bya Benedita ba mubisamba bikwabo bijine bwa kubela twasa kidila. Ela ike bidi Benedita badi basangile kumbelu kwabo moy. Ela i epa yenete. Mulunda wanyi musuibwe moy. Yeye ke muntu wa kumpala wa mubuloba bo Asia uvo muita ba Kristo. Ela i Maria uvo munu kwachile mudimu bikole moy. Ela i Androno kuse ne yuna ya se moy. Mbana bet. Bavonanyi mulukanu. Ba apostolo badi babanisha bikole. Bavobwele muchisumbu cha bene Kristo. Meme chi mwanje kubwela mu. Ela i Ampliatus. Mulunda wanyi munda mwanfumu moy. Ela i Urbene. Uturi tukwachile nende Kristo mudimu moy. Kabijine stakise wanyi musibwe. Ela i Apelese moy. Uvo muleje mwende monsu mudi wita ba Kristo. Ela i Benejiku ja Aristobule moy. Ela i mwanetu Herodione moy. Ela i Benejiku ja Narsese badi bita ba mfumu moy. Ela i Trifene ne Trifos badi ba kwachile mfumu mudimu moy. Kabijine Perside wanyi musibwe. Uvo mukwachile penne mfumu mudimu bikole. Ela i Rufus mwene mudimu musunguluke wa mfumu moy. Kabijini mamwende udika bidi mamu wanyi meme. Ela i Anskrit, Phlegon, Hermes, Patrobas, Hermas ne bana betuba kwa badinabu moy. Ela i Filoloke ne Yulia nere ne mwana buwabakaji Olimpas. Kabijini bene chisamba chambire mukulu bonso badinabu moy. Ela ngana i moy nopukilanga ne njinanga bubantu bamvire mukulu. Bisumbu byonso bya Benedita ba Kristo bidi binwela moy. Bana bet njinu lombane nundimukile bantu badi bajula ditapulukangana. Bakeba kupambula Benedita ba munjil. Babenga bivubu banulongeshe. Numuke kudi bantu bananku. Walu bantu ba mushinduweu kabene bakwachila Kristo mfumu wetu mudimu. Kadi amudi fujabu. Badi bamanye mwakwakule bimpa. Alongeche ne myako ya lubombu. Ke mudibu badinga bantu badine lunge yilutekete. Bantu bonso mbamanye munu dinutumikila mfumu. Nankunjinsa nka bwalu bwene. Nshinga bwanukele bantu bameji. Badi benza amu malu mimpi. Babenga malu mabi 11. Mvide mukolo rutu papu pole. Ne abose amu mpinje uchabulu mwinshi mwamakasa yenu. Jinanga dia mfumu wetu Yesu Kristo. Dishindama munda mwenu. Timote. Uturi tukwate nende mudimu, udi unwela moy. Kabijine Luke yuse. Yazone ne sosi patere bana betu. Mema kabidi. Tertius. Uvo mufunda mukandeu. Njinwela moy munda mwamfumu, udi utusanga pamwe. Ngayus. Mwene kunzi bukunji. Mwaba udi Benedita babonsu basangile, udi unwela moy. Erasat. Mulami wampetu wa muchimeng. Ne mwanetu kwartuse badi banwela moy. Jinanga dia mfumu wetu Yesu Kristo jikala nenu bonso. Amene. Tutumbisha imvide mukulu. Yeye uri mwakunwenza bantu bakole muditaba. Bilonda chile lumu lwa disanka lundi ndongesh. Ke lumu ludilutangile Yesu Kristo. Ludilutumanisha menshi masokoma avomvide mukulu nao. Avoye musoko kekale bidi mubiabunyi. Kadi mpinjeu bavoba aleja patoke. Mikanda ya bambi idi jadi kanangu. Mvide mukulu mutu mediyi wabamanisha bisamba byonsu meji masokomea. Wabitabe lumu lwa disamba. Bitumikile mvide mukulu. Mvide mukulu udinka yende mwene meji. Utiri bamanye kudi Yesu Kristo. Atumbe kashidi chendelele. Amene.